When I walk a fragile line, I have known it all this time, but I never thought I'd live to see it break. It's getting dark and it's all too quiet and I can't trust anything else. Natürlich können wir dabei zusehen, wie täglich hunderte Tierarten aussterben. And it's coming over you like it's all a big mistake. Oh, holding my breath. Natürlich können wir uns bedingt durch permanenten Zeitdruck von ungesundem Fast Food ernähren. Natürlich können wir jedes Fleckchen Wald auf diesem Planeten durch Beton und Stahl ersetzen. Natürlich können wir TTIP akzeptieren, um zukünftig noch mehr Gen-Mais in unseren Supermarktregalen stehen zu haben. Natürlich können wir auch immer mehr Kosmetik- und Pflegeprodukte auf unserer Haut lassen, die krebserregende Mikroplastik beinhalten. Natürlich können wir unsere Kinder nach der Schule am PC zocken lassen, ohne ihnen das echte, wahre Leben zu zahlen. Natürlich können wir unsere Ellenbogen noch weiter ausfahren und alle Menschen, die uns umgeben, einfach ignorieren. Machen wir aber nicht, Leute. Wir machen es besser. Let's start the train. She was a lonely girl in a cold world. It seemed like no one could console her. And she would laugh when she was crying on the inside. And all this pain she felt inside, she just couldn't hide. But at parties she would seem to act just fine. And drink her problems away until they subside. And they did, but with time, they would come back to haunt her. The drugs and the alcohol turned into a monster. But she didn't care, she was looking for a quick fix. Looking in the mirror, going out. New lipstick, wanting to be the girl that's in every guy's dreams. Looked into the mirror, sat down and screamed. She screamed. Come on, come on, don't leave me like this. I thought I'd be like this.